Хайдарда школьная игрушка сильная, олгандарна тутхан снахтанлара хостер палша. Хакастерли паза литературу за нолар хайди игрушечка нерн олохундай на пилипаларга шарир. Тох спаза он бреклас тоштхнар хайди пу предметтер же перге хазн снахта кюр парган. Ирткан чалда олар билетер хостер нандарганар, пюльта за ол хостерга пилстерн тестер бастара санир олдай пирлиган. Жусидик сикс палы тутхан. Тох спастага палар ога качество запис. Изложение нам паза тестовые задания нам. Чоктерга керек 91% у качества. Тестовые задания на кюбарах пала пасхан, а изложение на пасханар хыр 6% пала. Чем нам мандар уламок пёс к синдеге уредек булар деп зэнче улганна нам пэлзин палап штхан улус. Пастағыз нештілген да мен сақшам тұртуқынар көбізі үгірішілер и еже папалар пазы үгірішілер. Мен пазы шылға дейінес бар, біздің оғынар қозылар 30% или 40% қашет барды, соға ол пөзік санды болар. Үш жыл мұның алынды дек басыл ғыластардағы олғынаны постерлін қайсын пішеткенерін көрсі қанар. Ол тоқысынан Хакасиядағы үгірішілер ұзың телістен институттың специалистер айғасшылар. Пүйілгандық стезіңді баста ғылас үгірішілген 634 олғын араласыған. Дүртінші ғыластағы 344 балы постерлінің пөлізін көрсіткен. Баста ғыластағы олық қызжықтарының кере қомы ярық, дүртінші ғыластағыларының қырынды. Качество ходи хакасля парлча, мында тирга керек шахсы түзімні тоқчылар, үйгірөтчілар мында тирга шарир, потому что 50% шахсы басылған балар. Базы пүл бұл үстәзіңлерге 7-ші кластағылар қозылғанар. Специалистерінің ескерінің, оларының арызында тіліні өйен пішеткіндер саны қосылпырған.